Nah, apa tuh? Kayaknya mah romannya gue lagi masuk angin ini. Masuk angin. Iya. Masuk angin kenapa? Ah, romannya lagi greges aja badan gue ini. Lu bisa ngerokin gua gak, Ep? Bisa, cuman Apa? Kalau dikerokin ntar nggak dapet lagi. Apanya? Ada tulisannya tuh, tulisannya. Apa tulisannya? Coba beli lagi. Syeh, emang badan gua cikih apa, Ep? Ep, rokin gua ngapa? Ada duit koinnya nggak? Ada ono. Berapa? Gocapan lama. Gua pengen yang cepean, 100.000 tapi koin. Lah kagak ada daglok, belum dibikin. Lalu ngaco aja. Ep, rokin ngapa? Enggak, males gua ngerokin lo. Lah, Ep, Gua juga puyeng, capek ah. Tega banget dah. Nggak mau dikerokin. Mondok. Au, pak, pak, pak.